Kali ini kita memandikan anjing, guys. Baya? Cangguik jaket tadi. Bisa foto-foto. Kita membeli. Bek, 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 bek. Apo, Yaya? Jika. Pajang engak. So, jaga teh. Teh. Banyak nah, datang. Jangan buang nang buat. Buang. Tu yang tu. Tak apa-apa langsung, deh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peganglah, nyo mambulah itu mah, ade. Jan anu bana, lunggaan saketek. Hah? Lunggaan saketek. Lah, lah, lah. Kalau siko lah. Iyo. Sinan dia, Cak, yo? Di rato kanai dang tu. Anggo, jan gosok lansuang sadoe, ya. Oh, ado palik-palik kan. Nak lakek tantang tu je lah ini. Anu, ah. nak. Anjing paling susah diatur. Paling susah diatur. Liek tu doh tu ah. Tagantuang tu doh. Inyo. Alun lah gaya. Cika tu di ateh yo baru tu. Anok lah. Ha? Nah, aman di siko ya. Jauh. Anu, dah kena rak sandai nah. Amat tai. Kawek banyak, diantak bawa yang tabuak. Mantap, Bos. Nak nampak? Hah? Ya, Mas, Mas. Ampia aja, ya, dah. Kata-kata, wah. Ko Gary, Ebit, Tipa, Belong, Gary, Kiko. Dari hamba. Sia yang di ujuang tu? Kiko. Kiko. Waang, bakolor masuak. Yo, ya, ambunan. Kalau sabun ni, Pak. Yo, ya. Oh, yo, ya. Proses pemandian anjing dengan cara mengobatinya. Sudah selesai satu, baru yang selanjutnya. Kita lanjut ke yang selanjutnya. Cika. Ih, basah lai. Sudah selesai yang kedua. Oke, kita lanjut ke yang ketiga. Pria berkolor hitam seperti orang Papua. Pemandian Jerry. Pemandian yang keempat. Ndak ado neh basuahan nan kecuali nan balah murai ciek. Nan murai jantan. Oh, ko barati mandi-mandi lunak je nyo. Mandi lunak. Untuak manjago-jagoan sumangeh. Nah, ha? Ah, lapeh lah, eh. Hah? Anu lah, ha, ha. Doso video kan? Ayah? Ndak baa nak video ndak? Bocil. Bah? Kau mandi biaso-biaso. Kau nyo baru, kau dah. Baru kali baru, kau. Dua kali baru. Kamu. Habis mandi Nabi, yang tingga awak mandi lai.